A ve guai, Topa hoihna in ah a tate mitphiat kal sung hong cing khial lo in ah hong cing kem a, tuni zingsang pha le nitak pha maw, i hun takin a gelna bangin ah hong tangtung sak i Topa tungah a thakin a lungdamna ko kik hang ei. Kei zong ka aw zong siang nai mel kei in ah, zan ni zan hala kipan tawm khat a khuahun zui in ah hong nawk pian ahih manin ah, zan ni zong na sem lo in kual cip in, tu zingsang hih hun om takteh Topa in ah bangbai zongin ah hun pha hong pia ding hi cih tawh hun kigelsa pen kei lampang pen a kigelsa in ah a nolh masa nuam lo ka hihna tawh kizui in ah, i hunte zong a gelna sa bang hong tangtung sak i Topa hi ci a masa in Topa tawh lungdam ko hang ei. Hun hong seh a kuamah kim zong Topa in thupha hong pia hen la, mailam ah zong mah tawh, Topa a ding a, dina ban nun la sang mah Topa Jesu phat nang sim loh phat a dang nei kei a cih mah tawh, i Topa Pasian i phat nading le amah tawh hun i lak ding sim loh pen leitungah a thupi zaw hun dang om lo ahih manin ah Pasian min tawh hun i neih theihna banga, i kihel theihna banga i kihel ding pen a thupi pen ahih zia mah tawh, tua tawh kizui in ah hun hong seh a kuamah kim tungah zong lungdam hi cih maw, tua le i sehna bangin ah cidam taka hun pha hong pia Topa in ah minthanna tang ta hen aw. Ahi ve, hi in ah, tu zingsang i chairman nu in ah Lai Siangtho hong simna, Late nambat 100 ah mah tawh bang hong sim mah teh a, gam khempeuh ah Topa tungah lungdamna aw gingsak un ci mah tawh. A nuai-ah lungdamna tawh Topa na sem un, ama omna ah la sa kawmin hong pai un ci hi. Pasian pen gam khempeuh i cih takteh leitung khempeuh a huam hi pah, minam khempeuh zong huam pah mah tawh hi in ah, tua Topa mah i phat i pahtawi ding, amah i pai, amah phat a pahtawi ding i pai takteh zong, amah phatna la sa kawm ding ahi zong, a kisam le thugen kawm ding ahi zong mah tawh, i hih theihna bangbang khat tek tawh ngiat ah a kihel den ding a zong Topa in hong deih ahi zia mah tawh sung mah ah, tu zingsang chairman nu Lai Siangtho simna dungzui in mah tawh thangahna, gam khempeuh ah Topa phat un cih takteh a leitung ah a phat ding pen mihing hong bawl hong piangsak pa hi a, ahi zongin ah la siamten la khawng phat takteh mah tawh, vasate zong Topa phat mah tawh, vasate phat zia khawng zong neu lai khawng a mah tawh, tua vasa tuamtuamte hong gen mah, tua vasa tuamtuamte a phat dan khawng a ham khawng tawh hong cing to cih bang dan mah tawh. In singkung suangte a kipanna khempeuh Topa pen a phat ding hi a, ci in ah a thupi penpen ah ei mihingte pen Pasian i phat ding a Topa in hong bawl ahihna dungzui mah in ah tuni a ci bang phatkhuan i ngah toh pen lungdam hang. Hi in ah ama i Lai Siangtho simna banah khat mah tawh, Late nambat 103, a neu 19, Topa in vantungah ama tokhom phut khin a, amah in mun khempeuh a uk hi ci leuleu mah tawh. Topa in mun khempeuh uk, gam khempeuh in Topa phat ding cih hi in ah, tua gel le Isaiah a lian 9 neu 6-na sim lai ni maw. Bang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi. I sim kammal khempeuh Topa tate a dingin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat ni maw. A nungta Topa ka Pasian, tuni zingsang, tuni tak ka hunte uh nangman ko uh i mun ciat tawh cidam takin nong gelsakna bangin nong zatsak man lungdam kong ko uh hi. Nangmah phatna la kisa khempeuh zong na minthanna ding suak a, a za ngaite zong nangma hoihna thak a ka muhna uh le a sa mimal kim zong nangma sungah thathak thathak ngahna hong hisak in. Tua banah Topa tu-in nangma kammal Lai Siangtho simin na kammalte mah Topa kikumin ka om ding laitakun ko mihing le mihing tha kipia thei ka hi kei uh hi. Kha Siangtho Pasian nangmah kong muak hi. Na tapa muk le kam le lungsim ngaihsutnate hong ukin, na tate lungsim ciat Kha Siangtho in hong ukin, nangma kammal ka sim ka genkhiat ding khempeuh nangma minthanna, nangma hoihna thu zaw cing zaw ka telna uh le nangma sung a thak a Topa kote nuntakna kilamthakna nong suahsak ding Kha Siangtho makaihna Jesu min tawh ngen nangma khut a theng kong kiap kei uh Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le. Ai ve. Lai Siangtho sim teng bel hi bial bual ei mate. Leitung khempeuh aw, gam khempeuh Topa phat un, Topa in ah, vantungah ama tokhom phut a, amah in mun khempeuh a uk hi ci. Na khempeuh a ukpa, leitung khempeuh, gam khempeuh a phat ding pa ahih kawmkal ah, Topa Jesu i Pasian i min mah tawh Isaiah lian 9 neu 6na sungah bang hang hiam cih leh eite ading naungek khat hong suak a, eite tua tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa, eite hong ukpa mana hi ding a, ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi ci. Hi na, na khempeuh hi leitung i muh theih na khempeuh a ukpa Pasian ahi zia mah tawh. Ahi zongin ah leitungah mite na amau a uk a tuamtuam a thunei pen a kisak hun tampi tak, mi tampi tak om hang, i theih loh i kha mit a kihum manin ah ei tungah hong uk om lo hi, kei a suakta mahmah a ci mi tampi tak om hang, eite pen hong piangsakpa Pasian khut nuai-ah ukna aana, ukna ei tungah thuneipi kha ana om zia pen mah tawh a kimu hi. Tua ahih manin ah tu zan tengin no Christmas khawng zongah mah tawh Topa i sung suahna lungdamna thu pawlkhat zong nana kikum nu cin kei bang kong kihel zawh loh hang maw. Hi na, hih thu khat i pai ma na bang khat gen nuam pak hiam cih leh Lai Siangtho sungah suah ni suah pawi kibawl khat mah tawh thu khat kumpi khat i thu khat kikum pak leng uh ci nge. Hi in suah pawi suah ni khat a kibawl kumpipa mah tawh Mate lian 14 sungah hi na kumpi Herod pen a minthang mah Herod i a khiatna lian bang a la sia khai nang na thei kha vat na Herod i a min khiatna. Tua zong na kan lian kei ngei a hiang tu mah ka lungsim suak vat e cia tua min khiatna deih pak kong ing na. Ei na sia khan a man muh dan na den tak teng gen hen la maw. Herod pen kumpi ulian mahmah, kumpi minthang mahmah khat hong hi na. Amah pen ni khat ama nuntakna a zong mah tawh kumpi, nidang a kumpite khawng pen thunei pha lo in a naupa Philip i zi pen deih gawh mawk ahih tak ciang a naupa Philip i zi pen ama zi dia a lapa hi mawk hi. Tua ahih tak ciang tua laitak a Pasian minthang, Pasian thugen minthang mahmah Pasian in a sawl tuiphumpa Johan in ah Herod kiangah hih bangah na gamtat pen hoih lo hi, thuman lo hi ci-in a nakpi takin ah a thuman loh zia hilh cian gen cian zel ahih takte tawpkhakna mah zong nawngkaisa ahih cianga mansak in ah thong sungah koih ahi ve. Zong that nuam mahmah ahi hang mite in pen hih pa pen kamsang hi ci-a a sanna tawh kizui-a that ngam lo bangmah ci ngam lo in thong sungah koih ci. Tua bangah hong om in tua kawmkal ah amah zong kum khat khit kum khat to lo dia maw hong cing toto pen ci-in ah kum khat a birthday bawl ding hun hong cing ahi ve. In a birthday hong bawl in ah tua lai-ah a ulian milian a zahtak khawi mi tampi tak zong hong sam in ah tua teng tawh nuam takin ah mah tawh pawi hong bawl ziahziah. A lam theite in lam mah tawh, lasa theite in lasa, tua bang dan in ah la siam nono ahi zongin lam siam nono khawng tawh kilam ziahziah hi ding ahi ve maw. Tua kawmkal ah a zi kik Herodias i tanu zong hong lam takte tua tanu lamna hangin ah bangci dia lam zong siamsa uh in a tha ngah mahmah uh tak ciang uh a, a kuamah kim ama kim a, a ulian a zahtak, a zahtak huai a mi a sapte tawh bangci a pakta mahmah, pakta mahmah in tua tawh hong om takte amah zaw tawh na a lam hong khawh takte ka tanu hong pai uh, na deih bangmah hong ngen uh ci-in ah a lamna hangah a lungdam luai tak cianga a deih bangbang letsong a pia dinga kamciam vat ahi ve. Hi kam a ciam takte mah zong tua nu zong lungdam lua ahih ciang mah tawh ha kumpipa khat in kei deih bangbang hong ngen ding, na deih bangbang hong ngen hong pia ning ci mawk ahih takte bang ngen ding kiam ci-in ah a lungsim sungah mah tawh amah zong lawp lua lungdam lua mahmah in ah ama i deih khat a nget vat ding sang a nu kiangah va pai a, nu aw, kumpipa in na deih bangbang hong ngen in ci mawk ahih takte bang ngen ding ka hiam ci-a a nu i idea, a nu i ngaihsutna hong dot vat takte. Dena i gen masak mah bang a nu pen Herod kumpipa i a naupa Philip i zi hi in ah aman zong Herod zong na na ngai pian veve ve maw amau gel na kingai a na kiteng hi mawk ahih tak cia tua kitenna dungzui-a Johan in a na gen den pen a lungkim lo giugiau hi mawk in ah a nu in ah a tanu i letsong a khuan a zi a ngah letsong a neih theih ding hunah a nu in ah ama i ngaihsutna tawh tua Johan tungah a bangci dia a phu a lak nopna pen tua khat hong gen ziau in ah tuiphumpa Johan i lutang kuangdai tawh hong pia in ci-in ah hong nget vat takte amah zong a nu kianga a lunggulhna tak a va nget hi in tua idea tua cian hong piak vat takte a thu dang a cih om nawn lo mawk ahih tak tua mah bang a nu i thupiak bang mah in ah kumpipa kiang hong pai in Johan lutang kuangdai in hong pia in ci-in hong ngen mawk hi. Hih munah Herod in zong a thah nop hang a that ngam het lo. Mata. Hi na a hiang tua hun takte tua nu kiang na deih peuhpeuh hong ngen kong pia ding hi a cih takte a kima om a lawmte mai-ah a kamciamna tawh kizui mah a, a genkhiat thu pen amah zong bangci dia a kamciam pel nuam lo ahih tak cianga a mite a gei-a om mite a zahtakna in ah tua bang dan man a nget bangin pia hi ci mawk ahi maw. A nget bangin pia hi ci mawk ahi. Johan lutang tansak dinga thu pian tua tawh kizui man a kuangdai sungah mata Johan lutang hong la in ah tua numeinu hong pia hi ci. Tua numeinu in zong tua a letsong nget hong la in ah a nu kiang pia hi ci. Tuni hi a tawm a i et nop pakah bang hiam cih leh suah ni birthday kibawl in ah a lungdam huai mahmah mate a khuan a i nuam taka a ngah hi a lamnu in ah kumpi khat in a letsong piak ding i cih pen a taktakin a deihtakin a ngaihsun hi leh a gam pan gam nuam gam pha khat le inn le lo hoih ahi zong na khat peuhpeuh nuam takin a deih bang a nget theih hun ahi ve. Kumpi khat hi letsong piak ding cih pen a million a billion a sima zong letsong a pia thei lua hi mawk ahi. Hi in tua a khuan a zi nuam hoih mahmah a ngah pen a cianpi a nu i cianpina hang tawh aman a ngah ding hamphatna thupi pen ngah kha lo in a nu i cianpiakna tawh a lutang mate Johan thatsak in a Johan lutang hong nget takte ama ading na bangmah a kimanna a om lo ahih banah Pasian nasempa khat in sihna thanang ahi. Tuni na hi a tom lo i et pak lo bang hiam cih leh Pasian in a khuan a zi hong piakna khat ah eite na bangci bang na tuni na mataw ei adingin ah lungnopna mataw a hamphatna bangci bang la thei i hiam? Hih mopawi birthday bawlna ah Herod i birthday bawlna ah lamsiam mahmah a, a lamna dungzui kumpipa pahtak mahmah nun letsong leitung thupha letsong piak dingin a kamciam ahi hang a nu i a cianpiak khialhna tawh leitung thupha zong a hoih zong ngah lo mataw ngah loin mi khat in sih loin tua bang na om hi. Tuni in ah lam hong lak ding eite a cian hong pia ding mi hoih mi pha le thu um mi a kisap zia mataw bangci dia pulak nuam hiam? Ei mun ah tuni in ah hih birthday i bawl pang, i gen pakna pen bang hiam cih leh birthday i cih pen ei leitung mite pen birthday i cih pen bang hun tengah kibawl? Hoih no, birthday cih bang hun tengah kibawl? Dong paku. Birthday pen i suah ni. I suah ni. I suah ni. Mihingte i sih khit takte kibawl thei dia? Kibawl thei nawn lo. Kibawl thei nawn lo. Ai, lungdam e. Birthday i cih pen leitungah i dam sung tun tu kum 2024 Topa thupha tawh en muak to ve. Topa in thupha hong pia ding. Mata tun January kha ate, January kha suakte birthday cih na thu kingetsak. A kha kha na Topa in thupha hong pia ding. Leitungah i dam sungin mihingte in birthday a kibawl thei bek ahi. A sisate a dingin ah birthday i bawlsak thei om nawn lo hi. Cih mate, a masa nih birthday bawlna pen dena pen Herod i birthday a Herodias in a hamphatna pen a nu i idea panin ah a letsong ngah ding pen a nu i ngaihsut piakna tawh hong nget takte bangmah hamphatna leitung a ding hamphatna a om ngiat lo. A khuan a ci pen bangmah kimang lopi khat ah hong supna tua gen nuam hi hang mata. In tuni in ah Jesu Khazih hong suak hi ci-in ah eite in ah mata leitungah kum simin Jesu suahna, Jesu suah lungdamna ci-in ah mata Jesu suahna muak den i ve. Mate muak den in ah a hiang Jesu Khazih pen tun a bang hun a si a hia le a sih zawh kum 2000 le kum 20 val bang hong hi ta ci uh. Bang hang a birthday bawl lai i hia le? Oi nu, nang man hong dawng ziahziah le lo, na lungsim ah bang. Ama si lo. Si khin napi bang birthday bawl bawl lai hiam Jesu? Tho kik ahih ciangin. Amen. Amen. Praise the Lord. Lungdam ei, tua ahi ve. Maw. Mihingte kisi in ah nuntak sungah birthday kibawlbawl in ah i sih khit takte a birthday ciang kibawl thei na lo. Pawlkhatte in ah hong nusiat zawh kum 1 cinna, kum 2 cinna, kum 5 cinna ci a sih zawh phawkna ci hong tawh a kibawl bek hi na. A hiang Jesu Khazih pen hong leitungah hong pai hong suak. A sep a bawl ding khempeuh hong sep hong bawl in ah singlamteh tungah hong si. Hong kivui in ni thum ni-in tho kik a, a thawh kik takteh mi tampi takte tawh hong kilang ahi ve maw. In Jesu Khrist a sih zawh takteh hong kilang kawikawi ahi ve. Hong kilang kawikawi maw. Tua hi tak cianga Magdalene khua mi Mary tungah a kilahna pen Marka a lian 10 a neu 9na ah maw, Magdalene khua mi Mary tungah kilang. Takte numei dangte tungah cinah Mate a lian 28 neu 9 pan 10 kikalah Jesu a sih zawh hong kilang. Tak ciang nungzui mi nihte tungah mate Luka a lian 20 neu 13 pan 32 kikalah hong kilang. Tak ciang nungzui 11te tungah Luka a lian 24 neu 39 hong kilang. In Peter tungah zong mate Korin masa a lian 15 neu 5na hong kilang. Nungzui 10te tungah Johan a lian 10 neu 19, 13 kikalah hong kilang maw. Tak ciang nungzui 11te tungah zong Johan a lian 20 a neu 26 pan 29 kikalah hong kilang maw. Takte Tiberia tuili gei-ah Johan a lian 21 neu 1na hong kilang maw. Takte thu um mi 500 tungah zong Korin masa a lian 15 neu 6na hong kilang maw. Tak ciang Galilee nungzui 11te tungah zong mate hong kilang, Mate lian 28 a neu 16 pan 17 kikalah maw. Takte James tungah zong hong kilang maw, Korin masa a lian 15 a neu 7na kilang. In Paul tungah zong hong kilang maw, Paul i pianthakna maw, Saul a lian 9 neu 5 pan 6, Korin masa a lian 15 neu 8 cih bang. Takte vantung a kah hun cinah Luka a lian 24 a neu 50, 51 kal cihte pawl ah mate hong kilang ngiat, si khin a si zawh ni thum nin hong thokik ngiat cinah nungzuite kiang kilang, mite kiang hong kilang lang, hong kilang lang inah tua khit tak ciang vantung a hing tangah a kah Topa ahih manin tunin Jesu Khazih pen si napi in thokik ahih man ama birthday pen kum sim a kibawl hi cih pen a thak a mate bang ci dia kei lungsim sa tu tungah ka ngaihsutna tua khat om thak ahih mana i teltelsa ahi hangin a gen nuam hi. Tua leh bang hangin hih ci bang birthday, Jesu suah pawi cinah Christmas khong bawl den bawl den i hiam cih takte amah pen mihingte gum ding hong pai ahih mah bangin kibawl den lo bang hi zenzen leh khangthak khangthak ten a thu pen i tel ding a kitel toto lo den maw, kigen lo den. Kum sima Jesu suah lungdam pawi cinah December kha sima Jesu suahna thu tangko a mate tua bang kipai in December 25 ni a suak hi ci a mate i kantat khat om in tua tawh kizui a bang ci dia kiphat den kipahtawi den inah khangthak khangthak tenah mate tua pen aw Jesu suah pawi cinah a thak a thak a i lak denna pen tawh Jesu i thu pen i khang i khang a i hilhcianna thu nana tampi tak mate thih yauh mahmah hi cih pen a kigen nuam maw. Tua hi tak ciangah hih Jesu pen hong suak mate dena hong suah ma inah thuciam lui lai inah Isaiah lian 9 neu 6na sungah mate bang hang hiam cih leh eite ading naungek khat hong suak a eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, eite hong ukpa maw, nang le kei leitung na khempeuh a ukpa hi ding. Ama min pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici ding hi ci a. Hih pen Jesu Khazih hong suah ma kum za tampi lai a Isaiah tungtawn a kamsang a na om hi. Tua dungzui mah inah mate hih Isaiah a lian 9 ma a neu 7na ah, a lian 7, Isaiah a lian 7 neu 14na zongah bang min nan pua leuleu hiam cih leh tua lai Emmanuel a khiat, Emmanuel min na kipia hi maw. Tua hi ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, naungek khat gai, en un, nungak khat gai in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi ci-in mate Emmanuel min hong neih ding nangawn pen thuciam lui sungah a na omsa, thuciam lui sungah a kigensa Topa Jesu na na hi a. Tua mah bang thuciam thak Topa Jesu hong pai a hong suah takte Mate lian 1 neu 23na ah nungak khat gai in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi a ci hi. Emmanuel khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna ahi hi ci mah. Hih ni sung munah thuciam lui a Emmanuel kici ding hi a cih laitakin a khiatna bang zong a kitel nai lo ahi ve mah ta. A iang Jesu hong suah taktakte hi Mate hong suahna hong gen sian tak hi Emmanuel a khiatna pen eite tawh Pasian hong omkhawm hi cih pen a na gensa mah ta. I zakzak hi napi in tuni inah eite tawh Pasian omkhawm hi ci hi leh nang le kei tawh hong omkhawm Jesu Khazih bangci bang amah tawh a omkhawm kim lai mah, bangci bang amah tawh mah tawh kilawm ta a, thu kikum a bangci bang amah tawh kithuah i hiam cih tuni i ngaihsut ding thupi ding. Emmanuel Pasian ci, eite tawh Pasian omkhawm ci ziau pong inah a thu a ngaihsun ziau in a hiang thu dang a i ngaihsut om kha thei. Lawm le gual khat pen mihing pen i omkhop takteh i kithutuahpih a om le pen tua tawh i lawmte tawh kiho den, omkhawm i tak cianga kiho den, thucin thutang kikum den inah i lungnopna i suahtakna vai kitangsam khempeuh i ta kikuppihna tua dungzui mah a kihuh theih kipatpih theih om leng kihuh kipanpih a tua bang dan a nuamtak kilawmtak ki-om to ahi ve. A hiang i om khoppih loh mite pen tua dan a kihi thei lo mah ta. In tua man Jesu Khazih Emmanuel Pasian, eite tawh omkhawm Pasian, hong ompih den Pasian ahih leh tunin bangci bang amah tawh eite holim khawm a i vai ding na khempeuh Topa bangci bangin ah mata amah mah a pia hiam cih pen mata i sittel ding thupi ding. Tua man tuni-in ah eite tawh omkhawm Emmanuel Pasian i mawk ahih tak ciangin ah amah tawh i vai khempeuh na khempeuh Topa amah tawh kikum a ama kiang mah ah mata i lunggulhna vai khempeuh i ap ding i nget den ding pen thupi ding. Tua ciang Late 37 tang 5na mate cih bang Topa tung na vai teng apin amah mong aman hong sem ding. Topa mata i ding khat i gei ah om Jesu Khazih Pasian hi mawk hi. Tua Topa kiang mah i kup i gen ding thupi ding. Mata Paunak lian 3 neu 5, 6te sungah bang ci, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in. Tua hileh lampi man aman hong lak ding hi ci mawk hi. Tua hi cianga na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in. Tua hileh lampi man hong lak ding hi ci. Den in ah Herodias i lungsim sungah Jesu Khazih pa Topa a sang khai zen le a tanu in ah mata a pa i piak ding, kumpipa i piak ding letsong na deih bangbang hong ngen in a cih laitakin Herodias lungsim sungah a nungta Pasian umin a nei bang hi zenzen le a hoih pen lampi laka hamphatna a mai khantawna a hamphatna ding kumpipa kiang pan letsong tampi ngah kha ding. A zong tua munah a nu in tua mata a nungta Pasian na nei lo, Emmanuel Pasian tawh na omkhawm lo ahih manin ama ngaihsutna in leitung ciang bek hi in ah a muhdah khat a thah theih nading mate amah kumpipa tawh om ta a om theih nading ciang khua na zi a ngaihsutna tawh tua a thuman lo, thuman lo hi, hih banga no na kiten uh ci a, a gen thuman thutak tawh a hilh tuiphumpa Johan i genna thute pen mang lo bek tham lo a amah a thah nadinga ngaihsutna na nei hi mai. Tunin eite in Emmanuel Pasian, eite tawh om khawm Pasian. Tunin bangci bang thu dong i hiam? Amah mah tawh i kalsuan den ding. Amah kiang thu ngen i vai khempeuh i ap nak leh eite in a hoih pen lampi a honsak ngiat i Pasian i cih pen kimu thei maw? Man na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh amah phawk in, tua hileh lampi man aman hong lak ding hi ci mah bangin lampi man hong lak ding pen bel Pasian Jesu Khazih lo ngal mah tawh ei a dingin ah nisimin i kilawmtatpih ding. Jesu phatna sim loh sak ding dang nei keng i cih. Jesu kanah i thupisak zong ding bangmah na om lo ahi zia pen a thagam mah tawh kiphawksak thang nuam hi hang. In tua banah na ah mawhna pan Jesu ci leuleu, Jesu a min na phuak ding ci leuleu maw? Hi na Mate lian 1 neu 21 ah amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh pan honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi ci-in a thu gen hi cih mah bangin Jesu i cih pen mawhna pana hong tankhia pa, eite i mawhna pana hong gumkhia pa na na hi. Tunin eite in i mawhna i khelhna pana i suahtak nadingin Jesu Khazih min khat lo ngal eite a dingin suahtakna in lampi a na om ngiat lo na na hi. Tua ahih man tuni mate Jesu gumpa, mawhna pana hong gumkhia pa cih takte i mawhna thaman hi, i mawhna thaman pen hell mate. Hi Roma a lian 3 a neu 23 na mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia ding, a hong honkhia ding Pasian tawh kigamla uh hi ci maw. Mihingte pen mawhna a kinei gai. I suah tunga kipan i nu gil sunga i om lai nangawnah ei pen a mawhsa i hih zia. Mate Late sungah a na gen mah bangin mi mawhsa hi in tua bang tawh nungta toto in ah a nungta hong honkhia ding Pasian a cih nangawn phawk loin leitung thu tawh nuamsa in om le lian hi toto leng si leng a tawp hanah hell sung a kitung ding na na hi. A hiang hi mah le Pasian a mite hong it a mah tawh eite ama kiangah i tun kik theih nadingin Pasian a Tapa Jesu Khrist hong paisak a, tua mawhna pan eite a honkhia dia Jesu hong pai hi in ah tua Jesu min pen gumpa mate, gumpa hi, honpa mate, Savior ci-in ah mate gumpa, eite hong gumkhia ding pa hi cih pen hi. Tuate Jesu i cih takteh bang hiam Jesu? Aw, keima mawhna pana hong gumkhia pa hi maw hi ci a, a thu a theih bek hi lo a, nisim a i nuntakna ah mata Topan kei ka mawhna khelhna pana ka thuak ding sih theihna, tawntung sih ding hell panin amah kuamah in hong honkhia Jesu Khazih hi ci a mata tua Jesu Khazih min mahmah, Jesu min manphatna la-in gal namkim kidalna lum, hehnem nopna hong pia dingin na paina peuh ah keng aw ci mahmah tua. Jesu Khazih min manpha in eite ading na khempeuh, leitung haksatna, lungkham buaina i neih dong Jesu min mah tawh thu ngenin i ki-ap den nak leh a hun hun a gualzawhna hong pia ding Jesu hi a, a thubulpi pen in ah sih nading hell maw, i mawhna thaman hell sung pan ah hong tankhia ahih ban, i leitung nate tuamtuamte pan ah hong tankhia ngiat hi a, amah hong pai a neih ziah pen mah a thak a a gen phapha nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah Johan lian 3 neu 16, 18 i simsim sa mah te, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Pasian pen itna, Pasian hong it, Pasian a bawlsa mite ama lim le mel sun ah hong bawlpa Pasian hi a, ama tawh kikhenin eite hell ah i tun ding deih lo ahih manin, Eden huan pan i mawhna panin ah amah a suakta, amah tawh mah i kikholhkhop kik theih nadingin, ama kiang i tun kik theih nadingin Tapa Jesu Khrist tawh hong tankhia Topa hi a, tua Jesu Khrist pen lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi a kici hi ci a, mah te Emmanuel, Pasian eite tawh omkhawm Pasian hi ci a, Jesu ci-in a min kiphuak a, tua Jesu pen gumpa, mawhna pan hong gumkhiapa hi ci a, mah te i tel a, i zak i theihtheihsa na hi a, tua mah bang tua Jesu Khrist a tapa khat neihsun hong pia dong hong it Pasian in ah eite tungah a neu 17na bang ci hiam ci a, Johan lian 3 neu 16na pen a tapa neihsun a hong pia dong hong itna, Pasian hong itna hong lak, hong it mahmah hi ci a, a tapa neihsun hong pia, hong tankhiasak. Mah te 17na, Pasian leitungah a tapa hong sawlna pen mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin leitung mite a honkhia ding a hong paisak hi zaw hi ci mah. Jesu Khrist leitung hong paina pen mawhsakna hanga thu hong khen dinga, note mawh na hih manun ci a, eite thu hong khen dinga hong pai hi loin eite hong honkhia ding ngiat a hong pai hi cih pen mah ta teltaka na na gen suk mah ta. Tua ahih manin amah a um mite in mawhsak thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian tapa neihsun um lo uh ahih manin mawhsak thukhenna a thuak khinta uh hi ci. Tuni-in Jesu Khazih i upna hangin ah eite in ah Pasian hehpihna tawh tua mawhsakna thukhenna pan eite suakta in nuntak tawntung a ngah dinga tuni-in ah eite a ready a om hi. Ahi hang i uh het kei, i muan kei a, i awlmawh kei leh lah i sih loh thakhat thu mah hell a pai ding a Satan a omsate hi. Thukhenna in tuni-in eite sungah mah te hong ngak linlen hi ni cih pen tung thei. Ka lawmte khat tawh kikumkum thei na, ka lawmpa khat tawh na bang ciam ciam zan lo da. Mihingte pen i sih man vantung gam tung thei leng hoih ding ve aw. Tung thei dia khawng ci amah pen a khel paupau khat ahi. Tua pen Jesu Khazih pa Topa na san taktak, ka san taktak leh Pasian vangam malep hong pia khin na na hi. Vantung kitungsa mah hi lel hi. Nang pen khamuang khin. Jesu Khazih honpa Topa na san khit manin Pasian tapa, Pasian tanu, Pasian mi siangtho, Pasian innkuanpihte cih mah a ngah khinte man tuni ei pen vantung tung khin zah mah a i lung a muang ahi zia pen i tel ding thupi a. Aw. Tua bang dan a, na bang ci dia, ei i lungmuanna i cih pen Jesu in hong piak thu i cih pen nop le na ngah zong ci Topa hi. I upna dungzui a hong ngahsak pa Topa na na hi cih pen i tel ding mah. In tua banah Jesu tawh i kipawl, tua Jesu i up takteh Jesu tawh kipawl i hih manin, i kipawl manin ah bang nuntak tawntung a kingai maw? Rom a lian 6 neu 23. Bang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian hong piak hong pen nuntak tawntungna ahi ci maw? Jesu tawh bang hang hiam cih leh mawhna in ah hong piak i thaman tawh eite om leng dina cih mah bangin leitung thu ah suak piang a nuntakna nuamsa lel dina i gen mah bangin a Herod kumpite tapa tanu bang hi ding nuamsa lel ding, leitung kitangsap bangmah om lo. Pasian thu a cih zong thudon lo in ah om lel lel tua khang toto dina, leitung a deih teng uh kicing dina, ni khat ni takteh nuntakna la leitung nungta tawntung le hong si ding tua pana hell a kitung ziau thei. Ahi hang tuni in ah mawhna i thaman hong piak pen sihna hi. Ahi hangin Pasian in ah i Topa Jesu Khrist hong paisak a, tua Jesu Khrist tungtawn ah hong piak pen nuntak tawntungna ahihna mah eite in ah a thak a thak a mah tha la to semsem a Jesu Khrist tungtawn a ka ngah nuntakna in a tawntung nuntakna hi ci a, a thak a thak a tha la i khamuan to zia ding na pela kisam hi ci mah ta gen nuam hi hang e. Tua hi teh dena i gen mah bangin ah, kiang a dot mah bang mah tua. Mihingte pen leitung i nuntak sung bekin ah birthday kibawl thei. Sih khit takteh mihingte mi thupi pen ahi phial zong, leitung Pasian in ah Solomon bang pen mah tua, ama khangah zong amah bang om loh banah, ama khitah zong amah zah a mi minthang mah tua, mipil mihau ahi zong om lo ding hi a cih zah khat men. Tua Solomon pen thupi mahmah napi in tuni Solomon birthday ci-in ah kibawl kik nawn lo hi. Bang hang cih leh Solomon si in tho kik lo hi. Pasian tampi tak mihingte in kibia ahi ve. Pasian tuamtuam mah tua. Kei lawmte khat tawh kikum thei kei ve. Hih i Kawlgam i Pasian a Buddha bang, bangci Buddha i birthday cih khawng tua dan na bawl ngei na ua ci a lawmte khat. Tua lian taktakin ah kibawl ngei kei ci ahi. Ahi ding bang hang? A dangdang Pasian i cihte a sih khit takteh amaute tho kik nawn lo takteh eite mah tawh kibang. Tua hi ciah a nungta Pasian, a thuman Pasian mah tua, Jesu Khazih lo ngal a nungta Pasian om lo. Jesu hong pai, singlamteh tungah hong si, hong tankhia. Leitung ka zozo hi ci-in singlamteh tungah hong lukun hong si a, a sep ding khempeuh, gupkhiatna lampi khempeuh hong sepsak, hong bawlsak in ah, leitung ka zozo hi ci-in ah, mah tua ka zozo hi ci-in ah hong si in ah, hong kivui a, ni thum ni-in Kha Siangtho vangliatna tawh tho kik a, nungzui tampite lakah dena i gen bang hong kilang kawikawi in ah, tua khit takteh vantungah hong kahto na hi. Tua ahih man eite biak Jesu Khazih in ah mah tua, Emmanuel Pasian, eite tawh omkhawm den Pasian. Jesu i mawhna pana hong gumkhia pa, ama mipawlte mawhna pan gumkhia ding a min Jesu na phuak ding ci a, Jesu hong hi Pasian mah tua. A lamdang, lamdang thulak pa, a vanglian ngiat Pasian, tawntung i pa, nopsakna kumpi, ni khat ni takteh siah takteh vantungah a tawntung nopsakna kumpi ahi ding Jesu Khazih. Nopsakna kumpi na na hi ci mah tua. Tuni in ah Pasian dangdang tawh a kigen kak thei lo, sihna in len zo lo a tho kik, Kha Siangtho vangliatna tawh a tho kik i Pasian pen i neih khak man nakpi takin hampha hi hang. Tua ahih man hihte hangin Jesu Khazih hong suak a, amah in ah leitungah a sep ding khempeuh hong sem in singlamteh tawh hong si a, ni thum ni ciang hong tho kik a, vangliatna tawh mah tua hong tho kik a, vantungah a kahtoh ni dongah hong sepna, tuni in nang a dingin na hamphatna bang teng hiam cih tuni in i hamphatna i lak theih ding thupi ding mah tua. Tua ahih manin ah i sihna pan, hell pan i suahtak nadingin ah Topa Jesu in ah hong tankhia, upna Pasian hehpihna tawh hotkhiatna kingah hi maw. Tua pan natna, satna, haksatna, buaina i neih takteng tuate pan ah eite nopna, damna i ngah nading hong paipa hi cih mah tua i telsa hi. Tua ciang mah tua Isaiah 53:5 i simsim. Ahi hang eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamna hangin damna i ngah hi. Mah tua Jesu Khazih i gimthuakna, eite khialhna hangin amah kiliamsak mah tua, a pumpi luyang si pan kipak dawn dongah mah tua kiliamsak, liamna tawh kidim. Eite mawhna amah kisatnim mah tua, ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, mah tua ama liamna hangin damna i ngah hi cih Topa Jesu in tua ama i thuaknate pen ei a dingin i hamphatna Topa in ah hong pia na. Mate lian 8 neu 16, 17 sungah, hih Isaiah sungah a na genna mah hi. Hih Isaiah sung i cih takteh mite in ah, tua Jesu Khrih hong pian ma pek thute hi lo hiam ci-in ah mah tua, pawlkhat in ah tuhun deuh a lan lo kha om hi. Hih pen Isaiah a gen pen Mate a lian 8 neu 16, 17 ah Topa Jesu mah man hong semkhia maw. A nitak ciang mite in Jesu kiangah dawi bei mi tampi tak hong paipih uh hi. Jesu in kam khat pauna bek tawh dawite hawlkhia in cina khempeuh a damsak hi. Kamsang Isaiah in amah in eite natna teng thuakin eite gimna teng puakhia khin hi ci-in a genna thu a tun nadingin hih bang a piang ahi hi. I Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in tuma kum tampi lai-a Isaiah hun lai-a Thuciam hun lui lai-a Jesu Khazih hong pai ding thu kamciamnate, Isaiah sung a gen thute, ei Thuciam Thak sungah mah tua Jesu Khazih kurai ngiat hong pai in eite a ding hong thuak ngiat a, eite a ding mah tua hong kisatnimnate in ah i sih teh vantung gam i tun nading bek tham lo, natna satna haksatna i thuak ciangin zong tuate tungah damna, nopsakna, lungnopna, suahtakna i ngah nading Jesu hong thuaksak na hi cih pen tuni-in ah a thakin a gen nuam hi hang. Tua banah mah tua bang hiam cih leh vantung gam tung ding, leitungah Jesu Khazih upna hangin ah mah tua dawite hawlkhia, cinate dam in ah nakpi takin ah nopsakna tampi tak hong pia ahih banah, A lungdamhuai penpen thu khit in bang hong hi leuleu ding hiam cih leh, maw taw, vantung gam, leitung i nuntak linlen hangin Jesu Khristi i upna hang Pasian hehpihna tawh vantung gam tung dinga ciaptehna i ngah ngiat pen thupi ding hi. Luka 10 neu 20na sungah, maw taw, Topa Jesu nungzuite 70 bang sawlkhia in ah lungdamna thu gensak, amau zong pai in va gen, lungdamna thu va hilh, cinate va damsak, dawite va hawlkhia, a tuamtuam, Topa in a piak vangliatna tawh na lian, na lamdang tampi tak va sem in lawhcing takah hong ciah uh tak ciangin ah, Topa aw, cinate dam in ah dawite hong hawlkhia ung, tua bang dan ah dawite in ah, maw taw, a hawlkhia tu dawite paikhia, tua bang dan ah mite in damna ngah, suahtakna ngah hi ci-a hong gen takte Jesu in, dawite na thu hong man manin lungdam kei un la, vantung nuntakna laibupi sungah na min uh a kikhum manin lungdam zaw un ci. Topa minthanna tang ta hen. Tunin leitungah Pasian hong piak vangliatna tawh i sep theih tampi om kha mah inteh. Ahi hang a dahhuai khatah, maw taw, pawlkhatte in ah, Topa, Topa aw, nangma min tawh dawite hawlkhia in cinate damsak hi lo ka hi hiam hong ci ding. Mawhna hihte ka kiang pan paikhia un ka ci ding hi ci-in ah Topa Jesu in a gen mi pawlkhat na mawk hi. Tuni in nang le kei in i upna i muanna Jesu Khazih ngiat mah hi a, tua Jesu Khazih hang mah a vantung gam tung ding khamuanna kitelcianna a ngah ngiat mah tate i hi ding maw. Pawlkhatte in leitung sum le pai ngaihsutna a tuamtuam hang tawh, maw taw, Jesu min paulam in na a sem mi tampi tak na om hi tuak hi. Tua hi takte tunin eite in i nasepna i upna ah Jesu Khazih mah um tintan a, amah mah mitsuan a, amah mah tawh nisim kikum a, ama vangliatna le ama hoihna hang mah a gualzo a lawhcing tate i hih ngiat dingin ah tuni in ah vantung nuntakna laibupi sungah ka min kiciamteh khin zo hi ci-a a khamuang ngiat tate i hih ding pen thupi penpen hi cih tuni in gen nuam ing ei. Ok, lungdam ing ei. Tuni in ah maw taw, i genkhiat thu khempeuh Topa in tangsam bangin telsiamna hong pia ngiat hen la, tuni in ah dena i gen mah bangin ah Herod birthday ah, lam in ah kumpipa pahtakna ngah in hong ngen in ci-in ah Herodias tungah kumpipa in a gen takte a nget ding a thupi ngen khat ngen nuam zaw ahih manin a nu kiangah va pai a, nu bang ngen ding ka hiam a cih takte a nu in amah a ding ngaihsut khelhna tawh zawhang lutang tan dingin ah a ngetsak ziau bang hi loin, tunin Jesu Khazih hong suahna hangin eite in i hamphat nading na tampi tak, maw taw, Kha Siangtho lamlahna tawh, maw taw, thu ngen a, Topa hong suahna hangin hamphatna i sih takte vantung gam tung ding bek tham lo, i leitung nuntak sung mah man Topa thupha namcin a sang kha tanote ahi dingin Kha Siangtho lamlahna man a ngah tanu tapate i theih nadingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Rom a lian 15 neu, a 15 neu 13na, Kha Siangtho huhna tawh note lametna a khan semsem theih nadingin lametna a hong pia thei Pasian in amah na upna uh hangin lungdamna le nopsakna tawh note hong kidimsak ta hen. Topa in mimal kim a ding i sim i gen khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei, chairman te tawh hun ap kik ni maw. Amen. Lungdam mahmah ei, hanthotna hong pia.